to đó đây bà sân dân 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 ប្រើប្រព័ន្ធប្រយុទ្ធអត់ប្រើប្រព័ន្ធដូចមុនទៀតទេនេះគឺជាចំណុចមួយដែលលំបាកដែរដោយសារតែ Real Madrid គឺគេ counter attack ល្អដោយសារតែមានកីឡាករ 2 នាក់ដែលជាកីឡាករ key player ដ៏សំខាន់របស់ Real Madrid គឺមាន Vinicius Jr ហើយជាមួយនឹង Karim Benzema យប់ថ្ងៃនេះ Karim Benzema រកបានរហូតដល់ 3 គ្រាប់ហើយចំណែកដែលគ្រាប់បាល់ទី 3 នោះគឺជាគ្រាប់បាល់ផ្លាត់ស្នៀតរបស់ Édouard Mendy នេះគឺជាលើកទី 1 ហើយដែល Édouard Mendy ធ្វើមិនបានល្អសម្រាប់ Chelsea នៅក្នុងការប្រកួតយប់ថ្ងៃនេះ បាទបើសិនជាយើងនិយាយអំពីទម្រង់លេងនៃក្រុមទាំងពីរយប់ថ្ងៃនេះ អ្នកដែលព្យាយាមសម្រុកទៅកាន់គូប្រកួតច្រើននោះគឺ Chelsea បាទវាគឺជាអ្វីដែលខុសពីការប្រកួតកាលពីរដូវកាលមុន កាលពីរដូវកាលមុន លោក Tuchel ភាគច្រើនគឺគាត់ប្រើប្រព័ន្ធទប់ការពារដ៏រឹងមាំ រួចហើយគាត់ប្រើប្រព័ន្ធ counter attack បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រកួតយប់ថ្ងៃនេះ យើងឃើញថាជើងក្រោមរបស់ Chelsea គឺតិចមែនទែន ដោយសារហេតុអី ដោយសារតែ Chelsea ប្រើប្រព័ន្ធប្រយុទ្ធ អញ្ចឹងការប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធប្រយុទ្ធរបស់ Chelsea លោក Tuchel គួរតែដឹងច្បាស់ហើយថា សម្រាប់ប្រព័ន្ធប្រយុទ្ធរបស់ Chelsea ទោះបីជាមានភាពល្អប្រសើរ ប៉ុន្តែការស្រោបគ្រាប់បាល់បញ្ចូលទីគឺពិបាក បាទគឺពិបាក បើរំពឹងលើ Kai Havertz, Timo Werner, Pulisic បាទគឺហាក់ដូចជាពិបាកនៅក្នុងការរកគ្រាប់បាល់ ប៉ុន្តែការ counter របស់គាត់ទៅលឿនល្អហើយ បាទ ការបង្កើតឱកាសរបស់ Chelsea គឺល្អហើយ ប៉ុន្តែយ៉ាប់ធំបំផុតនោះគឺការរកគ្រាប់បាល់ កន្លែងហ្នឹងគឺជាកន្លែងពិបាករបស់ Chelsea យប់ថ្ងៃនេះគូទោះក៏ជួយសង្គ្រោះបាល់បានច្រើនទៅទៀត អញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យ Chelsea ហាក់បីដូចជាទៅណាទៅណីមិនរួចទេ ពីរប្រកួតចុងក្រោយនេះ លោក Tuchel គាត់ឈឺក្បាលមែនទែន ហើយមានមតិមួយចំនួនលើកឡើងថា ដោយសារតែ លោក Tuchel មានបញ្ហាបែកបាក់ជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំមិនដឹងថាតើការបែកបាក់នេះអាចប៉ះពាល់ដល់ការងាររបស់គាត់ដែរឬទេ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំគិតថាមិនប៉ះពាល់ដល់ការងាររបស់គាត់ទេ ក៏ព្រោះតែអ្នកដែលលេងនៅលើទីលាននោះគឺកីឡាករ យប់ថ្ងៃនេះ បាទលោក Tuchel មិនសូវជាពេញចិត្តជាមួយនឹងការលេងរបស់ Angelo Kante ទេ Kante យប់ថ្ងៃនេះគឺបង្កើតឱកាសក៏តិច ការពារក៏បានតិច បាទប៉ះបាល់បានតែ 21 លើកទេ បើប្រៀបធៀបនឹងកីឡាករផ្សេងទៀតនៅលើទីលានគឺចាញ់គេច្រើនណាស់ បាទហើយយប់ថ្ងៃនេះ សម្រាប់Kante ត្រូវបានដោះដូរចេញនៅក្នុងបន្ទាប់ពីតង់ទី 1 សម្រាប់លោក Tuchel បន្ទាប់គេសម្ភាសថាហេតុអីបានដោះកាន់តេចេញ គាត់ត្រូវការដោះប្រព័ន្ធលេង បាទហើយលោកទូសែលយកមិញនេះគឺគាត់មានការថាថាមិនសប្បាយចិត្តជាមួយនឹងកូនក្រុមរបស់គាត់ទេ ជាពិសេសការលេងនៅក្នុងតង់ទី 1 គាត់ថាការលេងនៅក្នុងតង់ទី 1គឺលេងហាក់បីដូចជាមិនស៊ីសង្វាក់គ្នាតែម្ដង ការប្រកួតហាក់បីដូចជាមិនធ្វើបានល្អតទៅសោះនៅក្នុងតង់ទី 1 បាទតួយ៉ាងដើមតង់ទី 2 បែរទៅជាផ្លាត់ស្នៀត របស់ Édouard Mendy ទៀតធ្វើឲ្យក្រុមកាន់តែមានសម្ពាធខ្លាំងតខ្លាំង បាទបន្ទាប់ពីការបដោះដូរយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងតង់ទី 2 ឃើញថា Chelsea ព្យាយាមសម្រុកទៅកាន់ Real Madrid បន្ថែមទៀត តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយ ជាង 10 ជើងដែលសុទ្ធទៅលើទីតាំងរបស់ Real Madrid មិនអាចរកគ្រាប់បាល់បន្ថែមបាននោះទេ បាទនេះគឺជាបញ្ហានៅលើទីលាន បើសិនជាយើងក៏លើកទៅមើលប្រព័ន្ធលេងការពីររដូវកាលមុនវិញ បាទបើសិនជា Chelsea យប់មិញ គាត់ប្រើប្រព័ន្ធដូចនឹងរដូវកាលមុន ក៏ព្យាយាមទប់ ហើយវាយបក ពិបាកណាស់ Real Madrid គឺពិបាកនឹងការធ្វើស៊ីទៅកាន់ Chelsea ណាស់ ប៉ុន្តែ Chelsea យប់មិញគឺលេងប្រយុទ្ធដែរ ចំណុចនេះហើយដែលធ្វើឲ្យទលាយជើងក្រោម បាទហើយការលើកឡើងរបស់ Luke Tuchel គាត់បានប្រាប់ឲ្យថានៅក្នុងតង់ទី 1 គឺជារឿងមួយដែលគាត់ពិបាកចិត្ត ក៏ដូចជាមិនសូវសប្បាយចិត្តជាមួយនឹងកូនក្រុមរបស់គាត់នោះទេ បាទអញ្ចឹង ខ្ញុំអាចនិយាយបានថាវាជារឿងមួយដែលលំបាកដែរនៅក្នុងរដូវកាលថ្មីនេះដូចខ្ញុំរៀបរាប់ជូនប្រិយមិត្តអញ្ចឹង សម្រាប់ Chelsea គឺទី 1 គឺមានបញ្ហាជាមួយនឹងម្ចាស់ក្លឹបនោះផង បាទហើយក្លឹបមានបញ្ហាជាមួយនឹងហិរញ្ញវត្ថុដោយសារតែការបង្អាក់ជាមួយនឹងម្ចាស់ក្លឹបនោះទៀត ហើយបន្ទាប់មកទៀតនៅក្នុងរដូវកាលថ្មីនេះ ក្រុមគេផ្សេងៗគេកំពុងតែធ្វើបានល្អច្រើនសម្រាប់ក្រុមរបស់គាត់កីឡាករបាទកំពុងតែជិតផុតកុងត្រា
cái là co tra na đại thiệp nằm phật còn tra cà pom nom Lukaku máu Lukaku thua mình ba là ô tô tại sao và đời xa tại Lukaku mình trâu chung môi nâng propon lên rồi bỏ Chelsea nuôi tê và Chelsea mình trâu cá rước co cái là co bỏ Chelsea cứ trâu cá ấy rốt crop mà rốt ba thằng ngóc nia còn tại Lukaku quật rung chăn và project rước co striker đạch tại mặt đồng trong nội ni hai đại thua ở Chelsea cứ miên pành hà trả ơn hay pành hà môi tiệt đại không chấm điệp chun được can play mất chỉ rơi rơi thả propon lên rồi bỏ crom môi cứ tay tay mình là ô chuột rồi hôn nuôi tê và trơ tay cứu bằng vật sen chết cái chạp bàn nơi propon mùi nâng à và propon mùi nâng cái chạp bàn thả ô lên cho mùi nè nâng mạch lên cho mùi nâng Chelsea nâng phải giốt cọt ở được biếp mạch ta cua ta phải giốt cọt kháng rứa co cua tại tục cọt sân rứa co dạng nà chẳng pi một năm tơ một năm cứu bằng vật sen sen kia tay tay chạp bàn nơi tạ tịch nơi không ca và cuốt rồi bỏ khắp mùi nâng mùi chẳng ca phải giúp mạnh nhi bà sân thì dương cái lấy tới mưa propon lên rồi bỏ Chelsea dương đang hai thà cọt miếng cá phạp đồ bà cọt miếng cá phạp đồ đã đời xa tại cọt cọt prau propon project bà chấm nói như hái để thua tăng tí pí lô thu mát thu sét bàn chơi rơi phạp đồ propon lên rồi bỏ cọt ao muôn nơi không được bón cá pìa bình chẳng bàn để lẽ mò cá pìa buồn với thua ở Chelsea miên phiếp nâng thắng nâng lọ bả xả chấm nói mùi nỉ biết cứ chơi chấm nói lục ba hơi rồi đạp Chelsea cá propon nơi không tắt đây rồi bỏ luôn cứ chỉ ca bật cốt để chăm bách ngầm phốt nơi không ca bật cốt chung pha trang phê lịch pro ca bật cốt không đây cứ chỉ át tập hiệp ca bật cốt không đây cứ từ tu ban sầm lên con trô ca bật cốt không đây cứ chỉ ti tăng đại dương lên viết tơ thì riêng rõ thằng ngay ca bật cốt không đây cứ chỉ cần lấy đại cọ cả đời còn tại ca bật cốt trường thi pi nâng trời bật tới nơi tập đây bên là bố rồi tới Espan chẳng Chelsea căn tại bị bạc mệnh tên hơi bị bạc mệnh tên hơi bà bờ tốt ban trâm là tập hợp pi mùi Chelsea ai miên sừng khẩm còn tại bay tôi đường mùi cứ tăng na bà tăng men tèn ca bạc quân nó không tắt đây Real Madrid với bà Real Madrid prau propon tốt bà hỏi kia ta xong thành dây tháp propon tốt xong thành máy counter tôi với nhau mùi mùi ở trăm bạch prăng cột Chelsea ni bị bạn được không ca rô crop ba đây đời xa hát ấy đời xa Chelsea cứ propon phải giúp bao quát là ô hơi còn tay ca bằng chọc ti rồi bao Chelsea cứ miên pành ha tiếng Kai Havertz và tiếng Lukaku tiếng Timo Werner lỡ bươn là ô còn tay ao tập pê tập đo một tí tay để chạy chào và chẳng dùng dây tha sầm rap quát nhưng cứ tập bia bia miên pho lòng bạn là sầm rap Chelsea bà dương thì dây ông pi ạt ra là không can lao được can vẹn và tốt dương anh ấy bàn tha nơi sau trâm tay sam sập ram phi rồi tại vẫn đâu sầm rạp Chelsea không càng lai từ càng vẹn và tốt bà tôi chơi Chelsea ai chơi chia từ lưới Real Madrid với pi tôi là sầu nu mình đây tha club ba bàn trâm để smart này tại vẫn đâu nâng trời lên mình thay màu cá pro cút ni ở về goal trời bàn lên cực hay chẳng mình đây tha cá hộp từ lưới Real Madrid có miền riêng cái hạt miền phiếp lo và sao đấy của ta chạy cái bay club nó không tép bật sơn cái đây cái si cái bàn đập pi sâu với trời lên thay màu à đà tại tụi bây giờ na nói bây mà thật đăng thà pi crop cứ mình nghe sưu phần màn thì bà mình nghe sưu phần màn thì bà